Nomoro siddi tanra-tanrana tae, Pak, iko melo i mate. Engka kamani tanra-tanrana tabolai. Di nomoro siddi, Bu, tanra-tanrana tae iko melo i mate nomoro siddi, iyanaritu tuli napodangngi i keluargana makkeda, "Engka je tu tamu ko yolona nangnge pintue. Pattame, suro tama." Makkedani iyaro keluargana, Bapak Ibu sekalian, "Na de gaga je tau akkoe." Termasuk saya punya tetangga, Bapak Ibu sekalian, iyaro bali bolaku, tuli nasangngi engka tau ko wenniwi ko bolana. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, napadanni emma'na makkeda, "Ma, ada itu orang, suruh masuk ke dalam." Makkeda je emma'na keda, "Tega je tauwe?" Na de gaga tau, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, iye ko engka tau, Pak, melo mate, tuli makkutanani esso. Makkeda esso agani makkukkuewe. Tette siagani. Jadi, iye ko engka keluargata, Bu, Pak, tuli makkutanani makkeda esso aga, silolona makkutana esso, tette siagani, macawe'ni itu manguju. Iye, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya tuli makkutana wettu ni tau, Bapak Ibu sekalian. Karena kenapa? Nabitta sallallahu alaihi wasallam tenri onronna mate, Bapak Ibu sekalian, dia meninggal Rasulullah essona Siningnge, kemudian dia juga meninggal di hari Senin. Jadi tatana-tanai je pallawangetta, Bapak Ibu sekalian. Iye ko engka tau jaji essona Siningnge, kemungkinan besar dia akan wafat sama persis wettunna jaji, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Iye ko engka tau jaji essona Salasa, insya Allah dia juga akan meninggal di hari Selasa, jamaah takziah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Yang ketiga, Bapak Ibu sekalian, tanra-tanrana tauwe iye ko melo i mate, biasa tu tau matoatta, Bapak Ibu sekalian, ini terjadi sama bapak saya. Tau matoakku, Pak, orang tua saya, aga kejadian iye ko engka tau melo mate, Bapak Ibu sekalian. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya doakan menjawab salam, insya Allah dipanjangkan umurnya oleh Allah. Yang menjawab salam, insya Allah dimurahkan rezekinya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang menjawab salam, insya Allah segera mendapatkan panggilan untuk menunaikan ibadah umrah atau haji. Yang menjawab salam, insya Allah, yang masih memiliki utang piutang, insya Allah masija ileppa inrenna. Amin. Jadi saya ulangi, iya madodongnge bere sellenna, iya ro makkunraiye mammuare'i madodong toi dalle'na. Iya ko madodong toi bere sellenna ibu-ibu e mammuare'i mabbaine silakkainna. Parukkai memang ni, Bu, parukkai memang ni. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masella mo pale ku yancang. Ya. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Faqad qala Allahu ta'ala fi kitabil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Kullu nafsin za'iqatul maut, wa innama tuwaffawna ujurakum yaumal qiyamah. Faman zuhziha 'anin nari wa udkhilal jannata faqad faz, wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Wa qala aidan, alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Wa qala aidan, wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi idnillahi kitaban muajjala. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, "Aksiru zikra hasimil lazzat, ya'nil maut." Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, "May yuridillahu bihi khairan yusib minhu." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulun nabiyil karim. Wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Sininna tomatoa malebbiku engkae hadere, sidang jamaah takziah, terkhusus keluarga yang sedang berduka, dan kita insya Allah akan menyusul beliau almarhumah Tati. Terkhusus kepada Bapak Kepala Desa yang sempat hadir, tokoh masyarakat, tokoh adat, tokoh pemuda, para imam, para pegawai sara, tanpa terkecuali hadirin dan hadirat, saya doakan tanpa terkecuali semuanya dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama-tama, degaga werekkada sitinaja ipasilennereng ripapole ri lalenna iye wettuewe. Iyanaritu siddi werekkada maponco, naiyakiya malemmu masakka ise'na. Aga iyaro? Iyanaritu tungke-tungke idi atanna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, nawiringngi pammase, nawiringngi pappenyameng pole ri Puang Allah Ta'ala, maka kita dianjurkan puadai werekkada, "Alhamdulillahi Rabbil Alamin." Iyanaritu kibettuangngi makkada, sininna pappojie, sininna sewwa-sewwae, appunnanna manengngi Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, Rabbul Alamin, puannae sininna alangnge. Berarti iyero idi atanna Puangnge, to tuo ri lebo'na iye lino cinampa to mateppu iyengke hadere, tapahang madecengi aleta makkadae, mappammula cappa'na wiluatta lettu cappa'na kanukunna ajeta, degaga patu pale appunnanna tau lino cedde mua. Semua apa yang kita miliki tau mateppu iyengke hadere, iyanaritu punnanna maneng Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Aga pale ibolai idi atanna Puang Allah Ta'ala tau mateppu iyengke hadere, itellai titipan atau amanah. Iyeko to makkeda titipan, jamaah yang dimuliakan oleh Allah, iyanaritu nomoro siddi kibettuangngi makkeda titipan itu adalah sementara saja. Iye. Yang kedua, iyeko to makkeda titipan, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, engka punnana. Iye, niga punna, jamaah yang dimuliakan oleh Allah, iyanaritu Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berarti sininna iye engka ipoji, indo anakta, waramparang, bola, galung, pangempang, dare, agapi, jabatan, pangkat, semua itu adalah titipan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyeko to makkeda titipan, jamaah yang dimuliakan oleh Allah, nasuroki Puangnge jaga madeceng iyaro denre apa yang Allah titipkan kepada kita. Nasaba magai ipertanggungjawabkan maneng metti narekko lisu ri pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Termasuk ni alena almarhumah iye. Almarhumah Tati, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Kita memiliki keluarga, sanak keluarga sumpulolo macawe pole almarhumah. Temmaka ripojinna idi almarhumah iye. Melo mopi siraga-raga sibawa, melo mopi to sipulu-pulu sibawa, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi issengngi makkeda, iyaro pappojitta, iyaro pappojitta ko ri lebo'na iye lino, Bapak Ibu sekalian, engka passuke iye pura nasukekengngi Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Iyaro passuke e dena nawedding soro, detona nawedding maju. Aga iyaro, jamaah yang dimuliakan oleh Allah? Iyanaritu ajjalenna rupa tauwe. Iye, salawat temmapettutta ikiringengngi masse lao ri ale malebbina Nabitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi iya to nassarie pammase ku itu paimeng asalamakeng lino akhera, salah satu hamba Allah yang dijamin isa suruga. Nasuroki Puang Allah Ta'ala maccinrolai salompena Nabitta, iyanaritu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jamaah takziah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, ri tujunna iyaro amatengengnge, parellu ripahang madeceng makkada, iyetu yasengnge mate tau matoakku engka hadir, merupakan salah satu ketetapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ternyata tau matoakku engka hadir, iye ko engka tau baru-baru lisu ri pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, silolona leppe nyawana massarang pole ri watakkalena tau matoakku iyengke nammasewi Puang Allah Ta'ala, aga kejadian? Ternyata tau matoakku iyengke hadere, iyetu nangnge tauwe silolona mate tau matoakku iyengke hadere, aga kejadian? Orang yang baru meninggal itu, Bapak Ibu sekalian, padai nasedding alena narekko katulu-tulumi. Iye, pada narekko katulu-tulumi. Jadi almarhumah Tati ini, jamaah yang dimuliakan oleh Allah, ri wettu ammulangenna massaranna nyawana pole ri watakkalena, nasedding alena makkada de'na mate tu. De'na mate. Padami iye ko katulu-tului, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Aga kejadian tau matoakku iyengke hadere, orang yang baru meninggal dunia itu, nita manengngi tauwe. Engkani tauwe nangnge maega lokko ri bolana. Magi nengka bendera warna putih, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Menre tassiddi-siddi tekko bolae, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Bahkan orang yang baru mati itu, Bapak Ibu sekalian, nitai wujuna nillau doangeng tauwe. Nitai wujuna tau malebbi'e hadere, aga kejadian orang yang baru meninggal itu berpisah ruh dengan jasadnya, aga kejadian Bapak Ibu sekalian, makkada iyaro tau mate, ai katulu-tulu ma iye. De'pa umate. Pasti motoka matu, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dia mengira hanya mimpi, Bapak Ibu sekalian. Aga kejadian? Icemmeni matu iyaro wujuna. Iwalungi wujuna, yasempajangi ko tauwe tau matoakku engka hadere. Aga kejadian? Nasammupi alena katulu-tulu, jamaah takziah yang dimuliakan oleh Allah. Kege pasedding matu tau matewe makkada mate tongenni, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Aga kejadian? Akkopi tu matu iko ipattamani calori'na kibburu'na, ipasuruni ko Po Imang, jamaah yang dimuliakan oleh Allah, nasalaini matu tai iko purani bacanga talking, purani ibacanga paddoangeng, jamaah yang dimuliakan oleh Allah, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala mengembalikan ruh bersatu dengan jasadnya untuk ditanya, jamaah takziah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya tau matoakku engka hadere, itu talqin itu, talqin mayit itu sangat diperlukan, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Bahkan engka panrita nasunnakengngi makkada, isunnakengngi italkingeng iyaro tau matewe baru-baru yang dikuburkan, jamaah takziah yang dimuliakan oleh Allah. Mage, Pak, nangkalinge seppa-seppa sandala'na iyaro denre keluargana mabboko lisu ri bolana, kemudian dia akan didatangi oleh malaikatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya sebelum isalaiwi ko keluargana, engka tau mapparingerrang, Bapak Ibu sekalian. Engka aya'na Puang Allah Ta'ala makkada, "Fazakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin." Tette'ko mabbere apparingerrang, majeppu itu apparingerrangnge makkeguna ladde ku ri sesena tau mateppe'e. Dalam ayat ini, Bapak Ibu sekalian, engka panrita tafsirkan makkada, iye aya'e de' nakkada tau tuo bawang, iyaro tau matewe parellu iparingerrangi. Apa bettuanna iro aya'e, "Fazakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin." Tette'ko mabbere apparingerrang. Paringerrangi iyaro nangnge tau meloe nangnge itanai okko malaikat Mungkar dan Nakir. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah, mage, Pak. Okkoni tu monro denre kuncinna, iye ko salama ite ko pakkutanana malaikatna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, insya Allah malomo allalengenna lisu ri pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya dibacakan itu talqin, tau matoakku engka hadere. Makanya de' tu nawedding sembarang tau pasuru iyaro tau matewe, tau matoakku engka hadere, apa magai. Kebiasa tau, Bapak Ibu sekalian, tania pabbere jama nangnge pasurui iyaro nangnge tau matewe, tau manessa isa masigi, tau matoakku engka hadere. Itanaini makkada magai nang tania Pu Imang nangnge pasuru iyaro nangnge tau matewe. Aga napoada makkada aja tu marukka Pak Ustaz, iyaro naseng pasurui, iyanaritu sanrona wettunna anana. Jadi sanro pasurui, tau de' nengka nakkajuma, tau de' nengka napejja masigi, isuro mappasuru tau mate, na iyaro tau ipasurui, Bapak Ibu sekalian, manessa isa masigi, pabbere jama, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Alangkah ganjingnya orang yang suka berjamaah di masjid, manengka nangnge tau de' nengka na mabbere jama ku masigi, pasurui tau mateta, jamaah takziah yang dimuliakan oleh Allah. Kemudian ini adab, ilmu hikmah, Bapak Ibu sekalian. Makkedai gurutta, iye ko engka tau melo isuro mappasuru, aja tasuroi mappasuru, iyaro tau purae mappacuru na wenni. Di? Saya ulangi. Iya ko meloki mappasuru tau mate, aja na sembarang nangnge tasuro mappasuru tau mate. Magai, jangan panggil orang mappasuru tau mate, iyaro purae mappacuru na wenni. Namu imangnge. Namu imangnge. Iya. Iya. Pekko de naissa Pak Ustaz, tanai jolo. Apalagi iya ko imam malolo. Nah, tapi iya ko imam macoco ni umuruna. De to tu. Iya. Ini adab. Adabna jamaah yang dimuliakan oleh Allah dalam ilmu tasawuf itu, yaccengngi mappasuru tau mate, ko ri sesena tau purae mappacuru na wenni. Iya. Makanya jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, magai, iyaro tau melo ipasuru tau mateppu yengke hadere, tau melo ipanguju asenna. Tau melo ipanguju. Maga tau melo ipanguju jamaah yang dimuliakan oleh Allah, aja kamma de nissengngi lalenna lisu. Iye, makanya tau mateppu engka hadere aga ibacangngi tau mappasuru'e, iyanaritu minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Tapi nasunnakangngi Nabitta, sebelum tabaca iyaro minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra, tabaca jolo barakka'na paddoangenna Nabitta, bismillah wa ala millati Rasulillah, sebelum tabacangenna iyaro. Makanya tau mateppu engka hadir jamaah takziah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, lisuka paimeng. Makkada iyaro nangnge tauwe, silolona leppa nyawana massara pole ri watakkalena samanna tu katulu-tulu. Iyapa matu napasedding iyaro tau matewe. Makkada, "Wei, mate tongenna, magai ibukkani matu iyaro pakkitanna ko ri Puang Allah Ta'ala, napasiamani Puang Allah Ta'ala paimeng pole ri watakkalena tau mateppu engka hadere." Nappai mainga iyaro tau mate makkada, "Tinroka monroie." Mage natana nangi, mage namapettang mattulili, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian dia akan ditanya, jamaah takziah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya Bapak Ibu sekalian, engka siddi riwayat rampe makkada, iyetu tauwe, iyeko baru-baru mate, jamaah yang dimuliakan oleh Allah, 3 hari setelah dikuburkan itu, iyaro denre ruh itu meminta izin kepada Allah. Jadi itu, Pak, tau matewe, iye tellungngesso purana ilemma, misalnya almarhumah Tati, itu diberikan izin oleh Allah kepada ruh itu untuk melihat jasad di dunia, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi natangngami, natangngami iyaro denre watakkalena iyaro pura nasalai nyawa, Bapak Ibu sekalian. 3 hari setelah dikebumikan, izinkan oleh Allah. Lo mita iyaro watakkalena, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Aga kejadian, Pak? Nitani nangnge massu darae pole ko inge'na, sibawa pole ko ri timunna, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Kemudian di hari yang kelima, Bapak Ibu sekalian, diizinkan ruh itu untuk mitai nangnge iyaro watakkale engkae pura nonroi. Aga kejadian, Pak? Nitani pole mabela iyaro watakkalena, massu'ni nangnge darae sibawa nanae pole ri doccirinna, pole ri inge'na, sibawa pole ri timunna. Kemudian di hari ketujuhnya, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, diizinkan ruh untuk mitai nangnge iyaro watakkale engkae pura nonroi, Bapak Ibu sekalian. Natangngai pole mabela, aga kejadian? Pennoni nangnge ulle, cappuni nangnge iyaro, Bapak Ibu sekalian, engka manenni ulle, kalejengkinna dan sebagainya, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi engka, Pak, kejadian, be, mappacebbo-cebbo, jamaah dimuliakan oleh Allah. Engka, Pak, pakkeki burukku akko lo Tasalo. Saya punya penggali kubur itu, Bapak Ibu sekalian, pura ka nangnge siruntu pura mangeribi. We, nacaritangengnga makkada, "Pak Ustaz, engka nengka siddi wettu makke kalebbongnga, ulolongeng mana siddi nangnge tau mate ko yawa, taliwe'ni ettana mappulo taung, Pak Ustaz, pura nangnge ilemma, mabolongngi, malumurengngi iyaro batu-batunna." Aga kejadian, Pak Ustaz? Ulolongengngi sukku nangnge iyaro maka kanja libunna iyaro kacie, malusa bawang kacie, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini berarti engka tau, Bapak Ibu sekalian, iko mate, diharamkan tanah baginya untuk disentuh, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Niga na tau iyaro nakenna? Nomoro siddi pabbangnge. Jadi iyaro pabbangnge pertahankan. Usahakan pabbangnge juara bertahangngi. Aja ki gaga mappasaleng aleta. Bangngi lettuki mate, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Insya Allah ketika kita mati, Bapak Ibu sekalian, jasad kita dilindungi oleh Allah dari tanah, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Makanya engka tu biasa pabbang matoni de namelo iselle. Aja mo tu heran nasaba magai, melo inangnge ijagai watakkalena, iya ko lisu ri pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, Bapak Ibu sekalian, jasad yang tidak disentuh oleh tanah adalah jasad penghafal Al-Quran. Itu pakkapala Qurangnge, ayatna Puang Allah Ta'ala najaga. Dia menjaga ayat Allah Subhanahu wa Ta'ala ketika hidup di dunia ini, sehingga aga kejadian, Pak, iya ko mate matu, diharamkan baginya tanah untuk gessa iyaro watakkalena iyaro denre orang-orang penghafal Al-Quran, Bapak Ibu sekalian. Kemudian yang ketiga, iyaro denre najagai Puang Allah Ta'ala watakkalena iya ko matei, tega iyaro nomoro tellu, iyanaritu guru pangajie. Engkaga guru pangaji koe? Nah, mega, Pak, Bu. Ye, ye, pertahankan, Ibu, pertahankan, Pak. Guru pengaji itu dia menjaga ayat Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga ada orang yang senantiasa membaca dan menghafalkan ayat-ayat Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga ketika dia mati, Bapak Ibu sekalian, insya Allah dijaga jasadnya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aga pi, Bapak Ibu sekalian, orang-orang saleh, para nabi Allah Subhanahu wa Ta'ala ijagai matu watakkalena iko mate. Jamaah takziah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masahoro ilolongeng, Bapak Ibu sekalian, ini termasuk di kampung saya. Engka biasa, Pak, Bapak Ibu sekalian, ulolongeng makkada, iko wettunna melo mate, Pak Ustaz, engka tanra-tanra napitang. Engka biasa tanra-tanra napitang wettunna melo mate. Ternyata iyaro tauwe nappai nissengngi keluargana, Bapak Ibu sekalian, pura mani ilemma makkeda tau melo napale manguju. Engka, Pak, kebiasaanna tu. Nomoro siddi tanra-tanrana tai, Pak, iko melo i mate. Engka kamani tanra-tanrana tabolai. Di nomoro siddi, Bu, tanra-tanrana tai iko melo i mate nomoro siddi, iyanaritu tuli napodangngi i keluargana makkeda, "Engka je tu tamu ko yolona nangnge pintue. Pattame, suro tama." Makkedani iyaro keluargana, Bapak Ibu sekalian, "Na de gaga je tau akkoe." Termasuk saya punya tetangga, Bapak Ibu sekalian, iyaro bali bolaku, tuli nasangi engka tau ko wenniwi ko bolana. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, napadanni emma'na makkeda, "Ma, ada itu orang, suruh masuk ke dalam." Makkeda je emma'na kada, "Tega je tau e?" Na de gaga tau, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, iye ko engka tau, Pak, melo mate, tuli makkutanani esso. Makkeda esso agani makkukkuewe? Tette siagani? Jadi, iye ko engka keluargata, Bu, Pak, tuli makkutanani makkeda esso aga, silolona makkutana esso, tette siagani, macawe'ni itu manguju. Iye, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya tuli makkutana wettu ni tau, Bapak Ibu sekalian. Karena kenapa? Nabitta sallallahu alaihi wasallam tinri onronna mate, Bapak Ibu sekalian, dia meninggal Rasulullah essona Siningnge, kemudian dia juga meninggal di hari Senin. Jadi tatana-tanai je pallawangetta, Bapak Ibu sekalian. Iye ko engka tau jaji essona Siningnge, kemungkinan besar dia akan wafat sama persis wettunna jaji, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Iye ko engka tau jaji essona Salasa, insya Allah dia juga akan meninggal di hari Selasa, jamaah takziah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Yang ketiga, Bapak Ibu sekalian, tanra-tanrana tauwe iye ko melo i mate, biasa tu tau matotta, Bapak Ibu sekalian, ini terjadi sama bapak saya. Tau matokku, Pak, orang tua saya. Aga kejadian, iye ko engka tau melo mate, Bapak Ibu sekalian, dia suka memainkan kain. Napoji nangi maccule-cule iyaro lipae. Aga kejadian, biasa yarre ni lipa'na, tuli melo getteng minre. Iya ko pura nagetteng minre, nagalullu make, Bapak Ibu sekalian. Taperhatikan limanna. Kalau ada model yang seperti itu, tuli pakanjaki lipa'na, tuli nacculeiwi iyaro lagge, tuli napinre, napinre, pura pakanjaki, pura yarre, nenre sinange, Bapak Ibu sekalian. Kemudian tuli nalulluni, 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 ai tau macawe na itu, Bapak Ibu sekalian. Yang keempat, jamaah yang dimuliakan oleh Allah, iye ko engka ini yang banyak, Bapak Ibu sekalian. Iye ko engka tau macawe ni amatengenna, Bapak Ibu sekalian, iye ko napinre i cappa'na lillana ko yase danga-dangana, iye na dena magele, Pak, macawe ni tu. Tapinre i gare jolo, Bu e. Iye cappa'na lillata e. Iye ko magele-gele mopi aman. Iye ko dena na magele bahaya. Magele mopa, Pak? Ibu, magele mopa? Alhamdulillah. Aman mopi tu ko magele mopi. Iya na dena magele, bahaya ni. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian tanda kematian selanjutnya, Bapak Ibu sekalian, iye ko igoso ni nangnge, iyaro nangnge oli e, iya nadena namoni. Ah, macawe toni tu. Tapi parellu ya upalettu, Bapak Ibu sekalian, namo engka manenni iyaro tanra-tanrae tabolai. Namo engka manenni iyaro tanra-tanrae tabolai, jamaah yang dimuliakan oleh Allah, bukan berarti melo tongenni mate. Nasaba magi, Pak, engka tau-tau degaga je tanra-tanra, namelo mate, makkeda melo mate, wih, mate anu. Saya, Pak, taksia di Santunan, Kabupaten Enrekang. Mataksia ka, siaga umuru'na iyaro anana'e, Pak? 19 taung umuru'na, kallolo mopa arane. Iyaro nangnge indo'na, jamaah yang dimuliakan oleh Allah, taliwenni ladde'na lasanna. Makkedaki, Bapak Ibu sekalian, pabburami patuoi. Pabburami pagalaki, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Aga kejadian, Pak, iyaro anana'e 19 taung umuru'na, kallolo, Bapak Ibu sekalian, isuroi ko indo'na, "Nak, loko mellengnga nangnge yakko Salo Karajae." Di Enrekang, "Nak, loko jolo Salo Karajae, loko mellengnga pabbura koro." Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Loi kasi lapong anak-anak mammotoro, jamaah taksia yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aga kejadian, engka tu, Pak, tikungan tajam, akko ronang sebelum SMP, di SMP itu, di Santunan itu, Salo Karajae, Bapak Ibu sekalian, engka lekoreng ku tikungan tajam. Kumiki melo menre Kecamatan Maiwa. Engka koro tikungan tajam, Bapak Ibu sekalian, mammotoro i lapong anak-anak tau matokking ke hadere. Aga kejadian, wih, maliweng motoro'na. Maliwengi ko tengngana garisi pute, jamaah yang dimuliakan oleh Allah, de nulle kendalikan, buangngi lapong anak-anak, engka oto pole yolo, maka lassi, Bapak Ibu sekalian, ipuca anak-anak matellenna, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Aga kejadian, Pak? Iro anak-anak de gaga tanra-tanra makkeda melo mate anak-anak, Pak. Engka matoi nangnge indo'na, taliwenni ladde'na lasanna, maneka yolo anak-anak e maka lisu ri pammasena Puang Allah Ta'ala, anak-anak maka lolo, anak maka gala, anak maka dising, nalai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, Pak, terjadi kemarin iwenni, Pak, jamaah yang dimuliakan oleh Allah, ada TK, anak TK, Bapak Ibu sekalian, igandeng iko indo'na, Bapak Ibu sekalian, aga senna le samperu inangnge oto, aga senna nageso i oto, jamaah dimuliakan oleh Allah, matteru inangnge indo nangnge lapong anak-anak TK, Bapak Ibu sekalian, tama ko salongengnge, Bapak Ibu sekalian, aga kejadian, ijai nangnge pita ulu iro kaddarona ulunna lapong indo, Bapak Ibu sekalian, mate lapong anak-anak kasi nasaba magai polo kallong iro anak TK e, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iye mega, Bu, Pak, melo ka taneki jolo. Iye ko engka tau mabelata yang kalinge kareba amatengenna. Aga biasa takkutananang nomoro siddi iye ko engka amatengeng nangnge tau mabela nangnge sisetta nappa taletturiki. Aga takkutanang makkeda, "Malasa mage je nianna mate?" Iyaro budi. Ha, Pak, cocok ga, Pak? Iyaro mayoritas orang bertanya, iye ko engka tau mate mabela-bela pole ridi, itanai jolo makkeda, "Malasa memangi gaje yanu na mate?" Ini Bapak Ibu sekalian makkeda, iyaro idi pikiranna tau dine samanna makkeda, iyaro matewe nangnge makkeda tau malasa pa. Padahal de, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibu. Oh, Ibu. Melo ka tanaiki, kira-kira iye ko malaikal maut makkeda nomoro siddi mate jolo tau malasa e magani? Cappu. Iyana malasa bolokangngi. Dada. Magai malasaki. Tapi iganna tau ipattama rumah sakit Lasinrang, be, lisu pai mamadising. Engka toi nangnge bali bolana silolona minung kopi mappacende-cende, sebelum nangnge lokko galunna, majami nasadding nangnge ko tujunna addompengenna, nalisu to dari pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya taksia, Pak, di Bulo, akko Pancarijang, ko Rappeng, akko Bulo mataksia ka, Pak, supiri oto maka gala. Aga kejadian, Bapak Ibu sekalian, nulle kapang engka tau Pinrang pura mulai ro? Iyasengnge Pak Ci asenna. Iya, Pak Ci asenna, Pak. Iyaro, Pak, supiri oto e, dia pulang balik Makassar dengan Sidrap. Aga kejadian, Pak, iyaro nangnge tauwe, nangnge ele, nagandengi nangnge tomatanna. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Bahkan jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyaro nangnge tau melo e mate, maka gala nangnge mappelo-pelo ko lego-lego e nangnge tangasso e, Bapak Ibu sekalian. Aga kejadian, nadapi wettu assara, mapeddi arona cinampa, diantar ke rumah sakit Adinda. Rumah sakitna Haji Rusdi, Bapak Ibu sekalian, di rumah sakit Adinda itu, depa, Pak, nadapi babanna nangnge rumah sakit. Iparessai watakkalena, deni gaga siama juku'na watakkalena, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Iya. Yang kedua, Bapak Ibu sekalian, Aga kejadian kira-kira ko makkeda malaikat maut? Iye nomoro siddi mate jolo, tau macawe maneng na umuruna. Iye nomoro siddi cabu nyawana umuru 50 taung lo yase. Hah, magani. Matau manenni tauwe. Mage Bapak Ibu sekalian, iye nadapi umurutta 50 taung lo yase. Pada salama engkani malaika nangnge jempuki. Tapi tidak seperti itu. Eganna tau matokku 50 taung lo yase umuruna maka mopa gala. Magala maddompeng, magala maggalung, magala maga. Tapi isseng Ibu, iyasengnge akkatongeng lino, pene tu tattamba umurunna, pene macoa tau ya Bapak Ibu sekalian, pene takkurangi tanagata. Betul atau tidak, Pak? Betul? Sepakat? Iye mega ya Bapak Ibu sekalian, iyanaritu mega mo tau nangnge magala, pene tattambe umurunna na magala Bapak Ibu sekalian, iyanaritu magala e mabbaine. Mega mo ku makkero. Iye, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi aja mo to herang iko engka tau benena taddua, tattellu yarega tareppa. Iye, tapi idi lagi cidde siladdaki purai. Iya, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lisuka pai mata-mataku ingke hadere. Kematian itu jamaah yang dimuliakan oleh Allah sudah rahasia dari Allah. Rahasiana Pak Puang Allah Ta'ala degaga missengi. Apa rahasia kematian? Ada tiga. Nomoro siddi rahasiana amatengengnge, nomoro siddi degaga missengi wettu amatengenna, Pak. Saya tanya dulu bapak-bapak dan ibu-ibu yang hadir. Saya mau tanya semuanya. Engka naga bocorang ko idi makkeda iye wennie meloni mate baja? Depa gaga, Pak? Depa gaga. Aja kamma engkana. Iye tapau moi budi wedding kammaki bacangeng masija Yasin. Tapi depa gaga. Karena rahasia kematian ada di tangan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, rahasiana amatengeng dena irissengi. Nomor dua, iyanaritu tenroki matu mate matu, Bapak Ibu sekalian. Di mana kita akan wafat? Iye ko meloki di elota, Bapak Ibu sekalian. Aga kajadian, Pak? Iye elota meloki mate ko bolata. Nabacangengi nangnge aya-aya nangnge anakta. Natalkingkangki anakta, "La ilaha illallah." Meloki mate engka maneng anakta mitaki, Bapak Ibu sekalian. Yang kedua, melo manengi mate ko masigie. Makanja ga tepa mate ko masigie? Makanja. Karena kenapa orang yang mati di masjid, Bapak Ibu sekalian, insya Allah kematiannya husnul khatimah. Tapi mega toje biasa tau melo mate ko masigi e, na tau de nengka napejja masigi. Pikko caritana iyaro? Iya, iya pana yassempajangi mani ko Pu Imang, nappai pejja masigi, terlambat ladde ni. Iye, makanya salatlah kita di belakangnya Pak Imam sebelum kita berada di depannya Pak Imam, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya tau matakku ingki hadere, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyanatu, Pak, tai ko mitaki tau madang, itai tauwe, Pak, ko madang, rajinna tauwe ko engka tau madang, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Orang yang mau berpisah jasadnya dengan ruh, taliwa rajinna itu te, Pak, ko madang. Detik-detik terakhir asenna iko madangi tauwe, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Biasaki, Pak, saya pernah melihat orang itu dalam keadaan sakaratul mautnya, aga kejadian, Pak, maggarengkeng limanna sibawa ajena. Utanaiwi keluargana makkeda, "Magi nakkoro modele'na wettunna madang? Magi na maggarengkeng limanna sibawa ajena?" Makkedai, "Iyanaro naseng, Pak Ustaz, keluargaku, wae, nabobang maccenne to jama-jamanna. Nabobang te ku masigi e lino mopa nalallu matterru, matterru. Lino, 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 lino dan dunia, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah." Gangkanna magi naggarengkeng limanna, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. De'na melo mambaleppasangi lino, namacawe'ni ahera'e ko yolona matanna, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Kalla idza balagatit taraqiyah wa qila man raq wa dhanna annahul firaq." Aga kajadian, Pak? Iya ko menre tu matu nyawae ko yase galagae. Jadi nyawa itu kalau berada di atas kerongkongan, Bapak Ibu sekalian, terlambat ladde ni taubae. Dena natarima Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya ko engka tau melo toba, menre ni nyawana ko yase galagana, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Kenapa, Bapak Ibu sekalian? Iya ko menre nyawae ko yase tigerroe, nabukka manenni Puang Allah Ta'ala agaga de nengka nite pakkita mata. Nabukkani Puang Allah Ta'ala babanna aga senna kibburu'e. Nitani tae, Pak. Oh, engka je pale paccalla kibburu. Wi, engka je pale pappinyamenna kiburu e. Wi, engka pale malaika. Wi, engka pale jing. Nitani nangnge suruga, nita toni neraka, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Makanya di dalam ayat-ayat Allah Subhanahu wa Ta'ala, Pak, mega ladde tu ayat mapparingerrang passassareng alena tau baru-barue mate. Aga kajadian, Pak? Yang pertama, Allah mengatakan, "Qala rabbi rji'un la'alli a'mal salihan fima tarak." Makkeda itu iya tu tauwe, Pak, baru-barue mate, massara pole ri watakkalena, "Ya Allah, kembalikan saya ke dunia sebentar saja. Meloka massidekka, melo na mancaji ata makanja, melo nange mancaji orang-orang saleh." Tapi tidak ada jalan lagi, Bapak Ibu sekalian. Magai, Pak? Magani layu ero? Nita manenni, Pak, ero agaga de nengka nita pakkita mata. Nitani appalanna iyako massidekka tauwe kada, wih, raja pale-pale appalanna tau massidekka. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah, nitani appalanna mabbere jamaah, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nitani appalanna tau mappidecengi ko indo pajajianna, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nappai, Pak, melo lisu jamai ero agaga pura nalupai. Dalam surah As-Sajdah Allah mengatakan, "Rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqinun." E Puang, Rabbana absarna. We Puang, lo witani tauwe icallekko kiburu, e Puang. Witani tauwe ko icallekko ranaka, Puang. We, angkalinga toni tauwe nangnge gora mabbetta langi. Wa sami'na farji'na, farji'na na'mal salihan, e Puang, meloka lisu ko lino, tapalisuna cinampa Puang untuk makkamala. Inna muqinun, dena gaga laleng, Pak. Engka ga laleng sedding, purani itenra pepang, pura itenra pepang, ilejja tana, pura nangnge ilejja tana, ipatoppoki batu bata, engka naga laleng lisu pai makkumakere. Dena gaga laleng, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya, Bu, engka bali bolaku serena pamadang, Bapak Bu sekalian, dena marejji kasi madang. Cinampa laddami pamadang, napakku mappamadang nangnge tau, we, dena marejji pamadang. Apa engka tu tau, Pak, taliwa rejjina madang. Engka tau nala siminggu madang, engka tau nala suleng madang, engka tau nala sitaung madang, Bapak Bu sekalian. Tetangga saya, Bapak Bu sekalian, de nagenna sitengnga janna madang. Aga kajadian, Pak? Wettunna madang, makkedami bawang indo'na, mette indo'na ku ana'na, akko do cidi ataunna, makkedai nangnge indo'na, "Nak, saya sudah ridho kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya sudah ridho mengampuni segala kesalahanmu. Wahai anakku, lisuno mangolo ku ri Puang Allah Ta'ala." Purana napau iyaro indo'na, Pak, maka lomo massu'nya wae, massara pole ri watakkalena tau matakku iyengke hadere. Purana napau iyaro indo'na. Jadi, iyako engka ana, Pak, madang na marejjing, tanai jolo makkeda, de tonga na madoraka ko indo'na. De toga na madoraka ko dua to pajajianna, Bapak Bu sekalian. Karena kenapa? Iye passabareng na marejjing tai madang karena ada dosa kepada orang tuanya, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah. Baine, engka makkunrai, engka bene, maka rejjing madang, maka rejjing ipamadang, siselle Pu Imang lalengeng Yasing, siselleni Pu Imang pagesarana mo pagesara maningngi to. Mana ka tau de sisa namelo mate. Namo nangnge pagesara maga onro mangingina nangnge pamadang, de namelo mate, Pak. Lapo bene nangnge marejjing madang, tanai jolo makkeda, de toga na madoraka ko lakkainna, de toga na magaru-garu pappeneddinna sebelum dia dalam keadaan sakaratul mautnya, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Iya to na mega, Pak, makkukue, we. Iyaro wita nangnge makkunrai rata-rata, tapi de to gaga nangnge kue Pinrang makanja maneng ku makkunrai. Makanja maneng. Iye, sesa. Iye. Aga kajadian, Pak, iye makkukue makkunrai samanna je ko laleng bolai melo maneng mancaji 01. Iye. Iye, bamana kaje makkunrai makkoro. Engka je tu lakkaimu je kasi e. Makkedai, "Weh, iyaro naseng ma'na tae, Pak Ustaz, ku bola wae, alena tonga 01." Makkeda, "Kosong siaga ni je pale idi?" Makkeda, "00." Magai, weh, taliwa nangnge sekkanna bainena. Weh, rajji paga. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, ajaki gaga rajjingi lakketta. Ajaki gaga tuli gerra-gerra lakketta, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Iya tona mega, Pak, menre unruna makkunrai, iya ko makanja jamanna. Iya ko engka, Pak, makkunrai makanja jamanna, apalagi ko baru-baru taraka P3K. Silolona mattarima SK, nacarai kallakkainna. De toga tau Pinrang makkoro. De to gaga. Iye. Mana kasi lolo na tarima na SK P3K we. Wah, nacarai kamana lakkainna. De pernah tarima gaji. De pernah tarima gaji. Wedding mo jaji pecat sebelum tarima gaji. Engka tu viral seddena so Bapak Ibu sekalian, lakkainna, lakkainna tosi. Mage selingkuh lakkainna, niga je sanna ero, Sapitri. Sapitri Melda. Iya, iya. Iya. Wih, iya, Imelda, iya, iya naro. Iya naro. Iya, de to iya manu ladde ko. Jadi, aga kejadian apa? Iyaro lakkainna jamaah yang dimuliakan, silolona mattarima SK, wih, nacarekang nang benena. Allah, nappai P3K-na, wedding jaji kasi ero benemu nange, lao mabbalu kaju ko pasae, iyaro napasipulung nalliko waju P3K. Iye, jamaah yang dimuliakan, aja ki gaga pakko ero lakketa, aja gaga ki pakko ero beneta. Makanya gurutta Ustaz Yusuf, iye ko engka tau tuli mabbali-bali ko be lakkainna, tuli mandenna-nenna ko lakkainna, tuli napolo nange werekkadanna lakkainna. Makanya gurutta Ustaz Yusuf ketua NU Sidrap, makkedai gurutta, iye ko engka makkunrai napoji nennaki lakkainna, iye tu makkunraie ipatujui matu peddi, talliwa peddina, iyanaritu peddi wetta sitembu sibalakke'na de nami paja. Ai, pajai memang ni lakkai. Pajai memang ni gerra lakkai. Tapi biasa je tu namannanna makkunraie, engkami je tu nassabari. Iye, jadi ero dilakkai apa-apa toki ku mannanna beneta. Iye, biasa ya opa-opa makkeda iye ku engka makkunrai nangnge mega nanna'na i gampang ladde je tu sebenarna. Aga itu pompaki bawani di 100 sebbu ko dompe'na. Aja mannanna iya tu. Iye, mage na biasa nangnge mannanna makkunrai, pekko carana melo mabbalanca makkunrai ta 5 sebbu mi isa'na dompe'na kasi. Iye, aga tona je engka tona je biasa lakkai pulakkai we ta 100 juta ipenrekangi 50 we gerang ulawang. Aga kejadian mannanna makkunrai lisu nangnge malapor ko emma'na kada, "Mama, we tarri ko yolona emma'na kada, tongeng lakkekku ipenreka di 100 juta, 50 gerang ulawang, Bapak Ibu sekalian, ternyata ero lakkekku lakkai sekke." Wih, sekke pa. Iya pa yalai dina iya ko mamma tinrona. Iya. Mage, mana ka lakkai pa naseng we, namo pangelli pejje sibawa pangelli piccing alena tu matoroi. Muhammad e. Makkeda gurutta iya ko engka lakkai pada modele'na iyaro. Ya. Iya pada modele'na iyaro, aga nasa gurutta menderita makkunraie. Menderita lahir dan batin. Ita bawani makkunraie, iya ko engka makkunrai tu di madoko watakkalena, maka nipi watakkalena issa madeceng, pasti manu lakkainna. Masekke lakkainna. Survei membuktikan. Iye, iya nengka makkunrai manipi, maka doko, maka nange, ih, kasina tinggal tulang dan dosa. Ai, iye tu nange makkunrai nange, pasti nange, ai. Tana-tanai jolo makkeda tanai toga lakkai sekke nange. Tapi yakin dan percaya, iye nengka makkunrai macommo-commo watakkalena gempo-gempo pilina. Ai, ujamin ya makkeda lakkainna pasti mabessa. Pasti mabessa. Iye. Itani nange bene macommo-commo e pilina, malisa-lisa e watakkalena. Biasa iya ko manna siap pernikahan makkeda, iye ko engka makkunrai bene, macommo-commo watakkalena, malisa-lisa pilina. Ita bawani bolana mega tu barang COD. Mage, mage na macommo makkunrai manyama pappeneddinna. Mage na madoko makkunrai tersiksa lahir dan batin. Sakitnya tu di sini. Iya. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Makanya makkeda gurutta, Pak, iya ko melo mabbarakka dalle'na idi lakkaiye, melo mabbarakka dalle'na idi lakkaiye, iya ko puraki mattarima gaji, puraki masangki, puraki mingala, sininna iyaro asele mingala, pampai maneng jolo benemu. Pampai maneng benemu, utaneki, Bu. Iya ko pura mattarima gaji lakketa, pura masangki lakketa, mingala lakketa, napatarima maneng muki ganangi asele'na. Ah, nabage duai. Ai, makkedai gurutta, Pak, make carana ya, supaya mabbarakkai apolengenna lakkaiye, pampai maneng jolo benemu. Aja gaga mala jolo, pampai maneng majjolo benemu, purapi nakarawa benemu, purapi nange natarima benemu, weddinni millau pemeng. Illau, iya. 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 Makkedani ibu kada, "Wah, sani alamana Pak Ustaz." Makkeda, "Perinna je tu dangi lakketa iko tala manengi de siga tu pangelli bensinna siba pangelli pelokna." Jamaah yang dimuliakan oleh Allah, makkoro nangi carana gurutta iko melo mabbarakka apolengenna lakkaiye, pampai manengi jolo benemu, taroi nakkatenni cinampe, purapi nangi nakkatenni, illauni paimeng. Iya, siaga melo tillau. Iyaro ibu e siaga melo taring nangi lakkai. Bahaya to tu lakkai, Pak. Bu, ya, bahaya to tu lakkai, iya ko mega nangi dui naparakai. Ya, hati-hati ki. Iya, hati-hati ki. Iya nang lakkai mega dui naparakai, ha, bahaya itu. Iya, iya ko jokkai nangi accinro lai. Itu naji make makkukkue biasanna pangasandala ku masigi mana kaji. Engka na pangalakkai. Engka na nangi pangabaini. Wai, rajji paga makkukkue we. Makanya ibu e, iya ko melo inangnge de nala palekor. Iya ko de na melo nala palakor nangnge te lakketta, tapakanjaki nangnge abbedda-bedda ki je. Iya, mana kaji makkunrai nangnge, we, pole ki nangnge tekko paga pole galungnge. Mana kai duppai nangnge, we, mana kai moro daster e napake. Tellungesso de nengke sessai. Iya ko de na sope nangnge kalepa'na, sope kantonna. Dua mi tu bawang nonroi. Iye. Iya tona nangnge kaddi-kaddikang. Yewa sidanna sidappe, dessa kadaga yewa sidappe, nasubale ga peco terasi. Iye we, pakanja-kanjaki je bue. Ini kan mau menyenangkan hati suami. Ibadah itu, pakkasiwiang maraja, iye ko engkaki duppaiwi nangnge lakkaitta sibawa makanja. Tapake iyaro nangnge parfungnge. Engka na biasa curahku ya Pak Ustaz. Mage je na ero beneku Pak Ustaz we. Iya pernah macantik iya ko engka botting. Tonga garo Pak. We, iya pernah macantik ibu e ko engka botting sibawa kika. Sisenna nela ka matu sideppe wae dessa kada. Ye, immo pole tege na makanja. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Ibadah itu, Pak. Ibadah itu, Bu, ya. Melayani suami dengan pakaian yang bagus, dengan parfum yang bagus, supaya de nakakita-kita lakketta. Mage, Pak, iya ko purani te botting 10 taung lo yase, namo benena tainita bapak e macantik toni. Betul, Pak, ya? Iya, namo benena bali bola macantik toni tita. Magai, iya de na makanja bateta nangnge servis sinangnge la beneta ai. Jamaah takziah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lisuka paimeng, Pak, makkeda, iya tu tau mateta almarhum Tati ini dia tidak mati. Lette onrommi asenna. Dia meninggalkan fase dunia menuju fase akhirat, perbatasan fase akhirat dengan dunia namanya alamul barzah. Iyaro yaseng alamul barzah, makkeda gurutta ri lalenna tafsire'na, Tafsir Al-Misbah Profesor Doktor Quraish Shihab MA, makkeda iye ko engka tau tama ku ri laleng kuburu'e, iye tu pakkitanna tau matewe lebih tajam penglihatan orang yang sudah meninggal dibandingkan orang yang masih hidup. Arapa pakkitanna. Almarhumah Tati ini yakinki dan percaya makkeda almarhumah nita manengngi keluargana, bali bolana, sumpulolona, hadere mattaksiai wennie. Nitai mario pappeneddinna nasaba magai. Engkai mingngerrang lapong tau mate, engka millau doangengngi, engka massidekkangengngi tau matewe, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pangka to tu sesa makkeda, haram, de nawedding manre ko bolana tau matewe. Niga tau makkeda? Iye. Nasaba nala iyaro riwayatna makkeda, iyaro Ja'far wettunna meninggal dunia keluarganya, nabawammi tawe aga-aga. Nasaba magai tau peddi ladde kasi. Jadi, iye ko engka tau peddi ladde ku ri lalenna kampotta, aja na idi nangnge babani nangnge ero aga senna, iyaro nangnge ahli musibah. Aga kajadi apa idi bawangngi aga-aga. Tapi iye ko engka tau mate nasogi mattingka-tingka nangnge bolana, 10 pubarre'na, arua pangempanna. Iye, aga senna, memotong sapi, bersedekah, Bapak Ibu sekalian, itu mubasir, justru mubasir iye ko de tu manre. Magi Bapak Ibu sekalian, mensedekahkan atas nama almarhum almarhumah itu sampai pahalanya, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Makkeda gurutta, iye ko engka tau massidekkangngi tau matewe anre, namancajiwi iyaro denre monro anreku ri lalenna wettangnge Bapak Ibu sekalian, selama 40 hari 40 malam beribadah iyaro tau pura yassidekka Bapak Ibu sekalian, tette'i nalolongeng appalanna iyaro tau matewe, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi matara, Pak, pakkitanna almarhumah. Almarhumah Tati. Iya ko melo makkita ko lino nita maneng keluargana. Iya ko melo makkita ko akhirat nita maneng keadaan akhirat, Bapak Ibu sekalian. Makkedai gurutta Doktor Ar-Rasi Hasim. Makkedai Doktor Ar-Rasi, makkedai gurutta, makkeda, iye tu nangnge tau matewe iye ko matei, engka tu rekeninna bawah. Engka rekeninna bawah, Bu, ya. Iye. Tapi tania rekening BRI. Engka ada biasa makkeda, aga yaseng BRI, Pak Ustaz, maccara ma pernikahan aja ro. Aya sa BRI, Pak Ustaz, yasengnge BRI burane rakka'na Indonesia. Makkedaka, aga tosi pale Pak Ustaz, iya ko BNI, yasengnge BNI bene noko'na Indonesia. Iya. Jadi itu to mate, Pak. Engka tu rekeningna bawa. Tapi dena pada rekeningta. Iyaro rekeningnge namanya rekening amal. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Aga bettuanna, Pak? Iya ko meloi massidekka iyaro keluargana tau matewe kepada almarhumah Tati, maka tattambai isa'na rekening amalakna. Ipatemmekengngi korang tau matewe 30 juz, diniatkan pahalanya untuk almarhum, almarhumah, tattambai isa'na rekening appalanna tau matewe, Bapak Ibu sekalian. Iladangengngi ko anakna, "Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhum kama rabbayani shighara." Takurangi nangi iyaro dosana, isussui dosana, na tattambai rekening amalakna, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkedai gurutta, macilakai iyaro tau mate paccappurengnge. Aga yaseng macilaka tau mate paccappurengnge? Kama i lino na mate, Bapak Ibu sekalian. Jadi aja laloki gaga tau Pinrang mate paccappureng. Ayaseng nadapi i kama lino, macilaka laddaki, Pak. Magai? Pertama, degaga tau murusu inangnge, degaga tau cemme inangnge jenazahnya. Yang kedua, tidak ada orang doakanki. Jadi, iya ko meloki masija nangnge mate, mateni makkokkoe. Engka tau murusuki, engka tau nangnge bacangengngi aya, engka nangnge tau walungngi, engka tau nangnge massempajangiki, engka tau lemmeki. Tapi aja tadapi mate paccappurengnge, jamaah takziah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, iyaro tau mate pa engka rekeningna. Iye, makanya tambaiwi iyaro rekeningna kesempatan keluarga, massidekka, mappanre anak yatim, apa namanya, bawakan penghafal Al-Quran, napanre iyaro tau linoe, Bapak Ibu sekalian. Begitu juga pahala sedekah yang dia dapatkan, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian tomatoakku engkae hadere, iyanatu hebatna iye ku engka anak isalai. Ibu-ibu ada anakta, Bu? Alhamdulillah. Iyanatu hebatna tau matoae, iye ko engka anak nasalai, jamaah takziah yang dimuliakan oleh Allah. Magai, Pak? Anak itu adalah investasi akhirat. Dena gaga kalau tanre angkatna, Pak, anana'e, yasengnge warampara lino. Tidak ada yang bisa mengalahkan yang namanya investasi dunia, namanya anak, Bapak Ibu sekalian. Meloki, Pak, mite tanrana, tanrena angkatna yasengnge anak. Utanaiki, Bu. Iya ko engka lettitta SMA, mettaki nappa reuni halal bihalal, meloka tanaiki iko siruntuki ero nangnge sibawatta, lettitta aga bunga nakkutanang. Nah, naruntu'ni jawabanna. Macca mana je tau Pinrangnge. Iye. De tu tanai jolo irakkutanang makkada, iya ko siruntu'ni makkada siagani otomu, siagani nangnge bolamu, siagani galummu, siagani benemu. Tanai iyaro. Aga nakkutana, Bu? Nomoro siddi siagani anakta. Berapa anak kita, jamaah dimuliakan oleh Allah? Itu berarti, iya ko engka tau lisu ri pammasena Puang Allah Ta'ala, nengka anak, dia tinggalkan anaknya dalam keadaan saleh dan salehah, maccai milladong, maccai massempajang, apalagi dia penghafal Al-Quran, dia pernah mondok di pesantren, Bapak Ibu sekalian, apalagi iya ko pakkapala korangngi, siddi anakna pakkapala korang, 10 keluargana ku lalenna neraka diberikan syafaat penghafal Al-Quran ini, gettengngi 10 keluargamu pole neraka, pattama manengngi sibawa iko lalenna surga pammasena Puang Allah Ta'ala. Nappai siddi, Bu. Jadi, iya ko engka anakta lima, aja'na sikola umum maneng, di, aja'na dottoro maneng, aja'na insinyur maneng, aja'na arsitek maneng, passikola agama siddi. Iyetu nasabari siddi matu, arena passalama'ki akhirat, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terutama, iya ko engka anak makkunraitta. Di, anak makkunrai, Bu, akko ri lalenna hadisna Nabitta sallallahu alaihi wasallam, siapa yang memiliki anak perempuan dua atau tiga, engka anak makkunraitta, tajagai iyaro anak makkunraitta, dua sibawa tellue, Bapak Ibu sekalian, kita besarkan dengan memberikan makanan yang halal, minuman yang halal, pakaian yang halal, tiri pusa'ta yellengngi aga-aga iyaro anakta, wakka iyaro anak makkunraitta, gangka pura ipabbotting, iya ko akhirat matu, Bapak Ibu sekalian, dia akan memberikan syafaat surga bagi orang tuanya ketika di dunia, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Taddampengika maraja anak makkunraimi. Degaga haddese'na Nabitta makkada anak arone. Magai, Pak? Kenapa Nabi mengatakan hanya anak perempuan yang bisa memberikan syafaat untuk orang tuanya? Nasaba mage, Pak, Bu, de'na pada jampanna anak makkunraie sibawa anak aranewe. Betul atau tidak? Betul. Talliwa rejjinna anak makkunrai ijagai na iya aranewe, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya, Pak, makkunrai itu cicemmi masolang, de'na gaga burayanna. Bu, Budi, cicemmi anak makkunraita masolang, isolangi nangnge iro anak makkunraita, de'na gaga laleng makanja paimeng. Tapi iye ko arane, anak arane, de gaga yaseng anak arane masolang. Iye maega pakkasolang. Betul atau tidak? Iye pakkasolang mega ma anak arane. Makanya jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, ada doa saya ajarkan, Bu. Nasaba anak iya makkunrai tu anakku. Ada doa dalam hadis, Bapak Ibu sekalian, Ibnu Abbas, ini oleh-oleh untuk kita semua. Yang anaknya perempuan, satu, dua, tiga anak perempuannya yang gadis, Bapak Ibu sekalian, engka paddoangeng pole Ibnu Abbas, siapa yang mendoakan anaknya memakai doa ini, Bapak Ibu sekalian, insya Allah iko pura ibaca ero paddoangengnge, insya Allah, Bapak Ibu sekalian, anak perempuanta de nakennai pergaulan bebas, de gaga aroni makaleleng, keccai anak makkunreta. Allah yang menjadi jaminan, Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala jagai anak makkunreta. Akkaling madeceng ni, meloki ga paddoangenna, Bu? Mau? Ah, siapkan rekaman. Apa biasa je Pak Guru, paddoangeng makkunrai cina balada nalupai. Upakkodi ni katellu, nalupai mopi. Nah, tangkalinga madecengi, iya ko engka anak makkunreta, addapperi anak makkunreta, ambil tangan kanan tita, tapatujui akko arona anak makkunreta. Deh. Arona takkatenni, kemudian tabacani ero paddoangenna. Apa doanya? Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ghafir zambaha. Accinrole jolo, Bu, supaya tapalai. Nah, satu, dua, tiga, mulai. Allahumma ghafir zambaha. Satu. Wa tahhir qalbaha. Yang ketiga, wa hassin farjaha. Tapalani tasedding. Ais, ndo kule. Waje na mesti jala dapat imana lupai. Sedding. Makoni joro kuma dodo ni memori. Iya. Saya ulangi, ikuti Budi. Allahumma ghafir zambaha. Wa tahhir qalbaha. Wa hassin farjaha. Insya Allah matu bola walupai si. Di aga bettuangenna ero paddoangengnge macam makanja ladde paddoangenna Nabitta e, pole Ibnu Abbas. Magai aga bettuangenna ero paddoangengnge nomoro siddi, Allahumma ghafir zambaha. E Puang, taddampengi dosana anak makkunrekku, iye de wissengngi. Dosa aga pura napigau anak makkunrekku, maafkan ya Allah, taddampengi kasi atas salangenna. Magai dena selamanya sibawa anak makkunrekku. Taddampengi dosa-dosana, Puang. Nomoro dua, wa tahhir qalbaha. E Puang, tapaccingiwi atinna anak makkunrekku pole ri sininna nawa-nawa makalellengnge, iya engke ku ri lalenna akkalenna, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Yang ketiga, wa hassin farjaha. E Puang, tajagaiwi kasi kamaluanna anak makkunrekku. Tajagai iro kamaluanna, nasaba magai, iyana iro masola yawa pada salama. Wedding jaji paje mancaji 100 juta. Ye, noi angkana. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, inilah pentingnya memiliki anak, Bapak Ibu sekalian. Tajagai madecengi anakta nasaba magai makkukkuewe keadaangnge. Mappakatau-tauni, mappatassila-sileng anak-anak makkukkuewe, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Karena kenapa? Fitnah sudah merajalela, Bapak Ibu sekalian. Engka nangnge ko lawoi itu, Bapak Ibu sekalian, ada orang tua yang tega. Aga kajadiang, Pak, iro anana'e, ana arone ro, Pak, napattamai ko dosse, anana silolo najaji engka mupi ari-arinna, nasalaiwi ekko tangngana dara barelle, nakatulungi arilla. Ala deceng, Pak, engka tau lolongi kuro alla barelle, nasaba engka anana maccule-cule, iyaro anana'e maccule-cule makkali cubbu ko alla barelle, lolongeng mana makkeda, "Wih, orang-orang." Bai malaporo anak tau, Bapak Ibu sekalian, tuo mopi kasi iyaro. Dan diambil sama Pak Bupati. Pak Bupati Sidrap langsung mengasangkan di kantor bupati. Yang kedua, engka topa akko Impagae. Silolona macella mopi nangnge iyaro lapong anana, napalenna ko yolona pintunna puskesmas e tengnga benni, lapong indo maneng kenangnge de siseng mana gaga iyaro alla perrue. De mana gaga iyaro massi babuanna, Bapak Ibu sekalian. Olokolo lagi, Pak, iko igessai, iko ipakacai-cai anakna, meloki male anakna, taliwa nangnge caina indona. Betul atau tidak, Pak? Ini manusia yang mempunyai hati nurani, maneng kasi lemmu nyawana nabbeng anakna, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Wallahu a'lam, apakah anak itu dari hasil haram atau ke de namakanja, Bapak Ibu sekalian, wallahu a'lam. Karena kenapa? Fitnah kehidupan sudah banyak, Bapak Ibu sekalian. Biasa ko minangnge televisitta, biasa nangnge miko nangnge televisie, akko minangnge Facebook ko Jakarta ita, kericuhan, perkelahian, pembunuhan, Bapak Ibu sekalian, makkokkoe mumpa tassiddi-siddi ni ko tengngana kampotta. Sudah muncul, Bapak Ibu sekalian. Makanya, Pak, engka nengka siddi wettu tuda-tudangi Fatimah, iyaro Fatimah sideppe bawa Nabitta, Pak. Wettunna tuda-tuda Fatimah sideppe Nabitta, millau doangngi nangnge Fatimah, "Ya Allah, eh Puang, panjangkanlah umur bapak saya, palampiri umuru'na amboku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Nacampa-campa inangnge Nabitta Fatimah, "Hai Fatimah, aja na iyatu millau, aja na itu paddoangeng nangnge millau doangeng yaseng malampe umuru." Makkedai Nabitta, "Hai Fatimah, engka paddoangeng, justru iro paddoangeng iro perlu mubaca." Apa itu, Pak? Doanya ada empat. Engka eppa isenna, Pak. Iya ko puraki massempajang tabaca lalo iyaro. Yang pertama, Allahumma inni a'udzu bika min adzabil qabr, wa min adzabi jahannam, wa fitnatil mahya wal mamat, wa min syarri fitnatil masih dajjal. Eppa, Bapak Ibu sekalian, iyaro tillau tungke-tungke purata massempajang. Minta kepada Allah. Yang pertama, Allahumma inni a'udzu bika min adzabil qabr. Ya Allah, jauhkanlah kami yang namanya fitnatul kubur, paccalla kiburu, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Mage, Pak, engka biasa anak muda maka lasso batinna mabbicara, makkada, "Engka maneng mana nasa Pak Ustaz, samanna nangnge pole ni nangnge koro. De topa gaga jangi na bali bolaku, mega nangnge bali bolaku mate, de topa ga bali bolaku pole kiburu nangnge lao malaporo." Wih, lasso pa batinna mabbicara. Yasengnge paccalla kiburu itu ada nyata, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Wa min adzabi jahannam, kita meminta kepada Allah, eh Puang kasi, tapabelaika pole yasengnge apa, api ranaka paccallanna Puang Allah Ta'ala. Makanya Bapak Ibu sekalian, ada dosa besar itu, ini banyak terjadi di kampung kita, Bapak Ibu sekalian, tanai bawa ku Pinrang kapang, akko lagi, Pak, Rappang ko lagi, Sidrap, tega membunuh dirinya sendiri. Dia bunuh diri, Pak. Jadi dosa besar itu membunuh diri sendiri. Mage, Pak, dia berputus asa dari rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aga gunaku tuo, nadoko ka inreng, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Masiri ka tuo nasaba mega inrekku. Akhirnya dia mengambil jalan pintas, makkada lebih baik bunuh diri. Padahal bukan jalan pintas itu, mati konyol asenna. Mati konyol, Bapak Ibu sekalian. Jangan pernah kita membunuh diri kita. Orang yang membunuh dirinya sendiri, Bapak Ibu sekalian, adalah orang yang melakukan dosa besar. Apa balasannya, Pak? Nigi-nigi tau mpunoi alena, nagattung alena, dia bunuh diri di dunia dengan gantung diri. Maka balasannya, Pak, nanti di neraka, dia juga akan gantung diri, pura matu mate ipatuo si, nagattu si alena, pura mate igattu si alena. Begitu seterusnya. Ada orang yang bunuh diri dengan benda tajam, natoddoi alena pisau, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Maka balasannya di neraka, Bapak Ibu sekalian, dia akan melakukan hal yang seperti itu, pura natoddo alena, mate ipatuo si ko ri Puang Allah Ta'ala. Begitu seterusnya. Ada orang mati, Bapak Ibu sekalian, lompat dari gedung yang tinggi, buang inange kodange, watak tanae, Bapak Ibu sekalian. Aga kejadian nanti di neraka juga balasannya seperti itu. Luppa pole ko gedung matanre, napa mate, kemudian ipatuo, begitu seterusnya, Bapak Ibu sekalian. Jadi jangan pernah ada orang di antara kita makkada, "We, mega laddani paccobaku, we. Mage ji nacoba ka Puang Allah Ta'ala, taliwa ji rajinna paccobaku," Bapak Ibu sekalian. Engka da biasa makkada, "Engka matoi ji ro bali bolaku, jo." Tette siaga ni. Ya. Be, serani. Mela sijang. Ya. Saya lanjut sedikit, Bapak Ibu sekalian, sekitar 5 menit. Makkada, aja na nassabari, ite makkada, "Engka matoi ji ro bali bolaku, nange, we, tuli minre dalle'na. Tuli minre nange assele galunna. Madising nange bainena, madising nange sininna keluargana. Tuli minre dalle'na tungka-tungka taung, minre nange umroh, tuli minre nange umroh, tapi de nengka nassempajang." Hah? Tapi de nengka nappuasa iya kula ramalangnge, iya kula ramalangnge iruntu ko pabbalu cotoe. Iye. De nawedding iri hati kita makkoro, Bapak Ibu sekalian, karena kenapa? Itu namanya istidraj. Aga yaseng istidraj? Itu pancingan berupa asap, Bapak Ibu sekalian. Maga je tai balewe ipanre, ipanre, siko motu matu nalaming. Begitu istilahnya, Bapak Ibu sekalian. Jadi iyaro idi nangi masussai pakkalinota we, maje tuli tatamba paccobana Puang Allah Ta'ala. Silolona nangi mate amboku we, indoku si, silolona mate indoku nangi, silessurekku si, magi napakkulada ka Puang Allah Ta'ala. Engka matu bali bolaku nangi, de gaga marigaga, tuli manyama pappeneddinna tuli madising. Itu boleh jadi nasaba idi to mateppe'ki, de naujiki Puang Allah Ta'ala, de napakennaiki siddi ujianna Puang Allah Ta'ala. Iye ko de naulle tiwi, de naulle bawa iyaro paccobana Puangnge. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah tidak akan membebani hambanya di luar daripada kemampuannya, Bapak Ibu sekalian. Yakin, Ibu, makkada iyaro paccoba engke nawiringi Puang Allah Ta'ala, pasti yulle hadapi tau matakku engke hadere. Kemudian yang kedua, supaya dena maladde masareni nawaki, makkada iye paccoba engke napatujiki Puang Allah Ta'ala. Engka mupa tau ko saliwekku, paccobana maraja pa na iye paccobaku, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyanatu nakkeda Nabitta, "May yuridillahu bihi khairan yusib minhu." Siapa yang dikehendaki kepada Allah kebaikan kepadanya, maka aga kejadian nasa Nabitta, yusib minhu. Melo ka tanai ibu-ibu ya di sini. Ibu-ibu yang hadir di sini, melo ka tanaiki, niga ibu-ibu penre limanna na? Niga ibu-ibu okko degaga masalah? Bu, niga ko ibu-ibu degaga masalahna? Ha? Deto gaga bu, bapak-bapak e napa, niga bapak-bapak degaga masalahna kue? Engka maneng ustaz e to, engka to. Niga pa ustaz? Iye, engka maneng masalahna tae, Pak. Iye, ko engka tau degaga masalahna kue, melo ka bawangi Pulo Bolo sibawa Pao Banjara. Melo ka magguru makkeda aga tosi tapake di na degaga masalata. Orang semua hidup dengan masalah. Engka maneng tai, Pak, masalahna, engka maneng tu paccobana, engka mi to taliwa. Engka mi to taliwa paccobana. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena itu, Bapak Ibu sekalian, tuoki ko ri lebo'na iye lino, isseng makkeda cinampa mi tu, Pak. Iye ko to mate matu, Pak, isalaini matu iye lino, cinampa ladda nallupaiki tau lino, Bapak Ibu sekalian. Cinampa ladda. Onro cinampa ta nallupai padatta to ripancaji, Pak. Iye ko puraki ilemma, nala tanre sulang ningngerrangi tauwe. Siddi dua tellu mi tau mingngerrangi, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi engka tau, Pak, de napaja irampe asenna. De napaja nangi iteppu asenna. Tau bessa, tau kanja, tau kanja ladda, iyetu mateni tau, Pak, irampe mupi nangi asenna. Nasaba magai matanre passingarenna padanna tau ripancaji, Bapak Ibu sekalian. Kemarin, Pak, di Rappang engka ketua PGRI Pancarijang, karena saya juga selaku guru, ketua PGRI Pancarijang namanya Doktor Rustam Rasid Effendi. Dia seorang guru SMA sekaligus dosen, Bapak Ibu sekalian. Aga kejadian, Pak? Wettunna mate, banjiri tekko lalengnge, Pak. Napakku ya engka tau lolongeng mate, eganna tau, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aga kejadian, Pak? Wettunna nangnge yassempajangi, pada tau malleppa ku masigie. Pada ku malleppa ite, Pak. Yang terasi ko kiburu'na, jamaah yang dimuliakan oleh Allah, cipi-cipi tekko laleng onro eganna kendaraan, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Makkeda maneng te, Pak, tau bessa, tau kanja ladda iye, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi tasappa iyaro amatengengnge, iyako mateki matu, makkeda mega tau millau doangengngi ga, mega ga tau rampe-rampeki decetta, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Jangan sampai kita meninggal, makkedai bali bolata, "Mateni bali bola sekke pellengnge." Aga nasab bali bola sekke pellenna. De nasala iyako maggali, aga sanna, maggalempungi cekkonna. Iye, onro sekke'na nangnge bali bolaku, Pak Ustaz. Manengka je saji mi melo inreng maka to rejjing. Panguttu mi melo inreng nangnge melo na mapalakko iti maka rejjing. Iye. Jadi abessaki ko bali bolata, nasaba magai orang yang pertama kali menolong kita ketika kita tertimpa musibah. Engka paccoba kenneki, Bapak Ibu sekalian. Kira-kira iyaro anakta ko Jakarta langsung gano silolona? De, niga tau tulung, Ibu? Bali bolata jolo. Jadi aja ki gaga sibombe siba bali bolata. Magai engka to tu biasa sibombe bali bolana saba magi purai minra dui de napadisui. Kanja pa batena minrang Pung Aji, ulappai mappi, ulappai mappi, de natakka maja. Isinga, isinga, tuli tatutu bolana. Iti singa, isinga si makkada, "We, ulappai mapi, ulappai mapi." Mage Bapak Ibu sekalian. Ajaki gaga mate nasalai inreng. Di, ini sebagai penutup saya Bapak Ibu sekalian. Ajaki gaga ri pallawangetta, lisu ri pammasena Puang Allah Ta'ala dalam keadaan meninggal dunia, engka inreng tasalai jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mage, Pak, megani kejadian makkokkoe Bapak Ibu sekalian. Aga kejadian mate tau matewe. Mega nangnge waramparang nasalai Bapak Ibu sekalian, mega nasalai waramparang ko keluargana. Tabbagi manae, tabbagi waramparangnge jamaah yang dimuliakan oleh Allah, aga kejadian, Pak? Cappu waramparang manae ibagi, de natakkamaja inrenna tau matewe. Ini banyak, Pak, kejadian. Jadi upasangngi tau pinrangnge, makkada, iye ko engka tau mate, nomoro siddi apparingerrangi jolo, palettui jolo inrenna iro tau matewe, Bapak Ibu sekalian. Kemudian, iye ko engka waramparang nasalai, na engka inrenna jamaah yang dimuliakan oleh Allah, tawajai jolo inrenna tau matewe, sesanna, kemudian tabageni ekko keluargana manana jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itulah menjadi nasihat dalam kesempatan ini, Bapak Ibu sekalian. Nasaba macekke toni, bosi toni, miri toni bare'e, iye botting pari melo masija lisu. Iye, iya melo tona lisu. Iye, mudah-mudahan Bapak Ibu sekalian kita semuanya diberikan kesehatan oleh Allah, amin. Dipanjangkan umurnya oleh Allah, amin. Mudah-mudahan iye maneng ke hadere mata siwenni siruntu manengi matu ulang ramalang. Iya, amin ya rabbal alamin. Mage, Bu, dena namitta tama si ulang ramalang. Sekarang sudah bulan 11 itu, nanti di Februari, iya ko tamani Februari, melo toni tama ulang ramalang. Jadi pene loi, pene maju nangi ulangnge, tama ulang ramalang, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Semoga kita diberikan kesehatan, dilancarkan rezeki oleh Allah, semakin taat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan ingat, keluarga yang ditinggalkan, aja tapajami ladongengi to mateta, nasaba magai, aga-aga nataja nangnge paddoangeng ekko ri sesena nangnge keluarga yang ditinggalkan, iya ko masagena-sagena nangnge dalleta, assidekkangngi iyaro almarhumah Tati dengan atas nama almarhumah, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya ko engka pale waramparang nasalai, engka mana tapakanjaki bagena iyaro manana, kemudian tawaja maneng inrenna, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.